amin sa baten ti Apo. Hintay amin sa rabwen ti Apo. Hintay amin dayawen ti Apo tayo. Naisut salakan tayo. Ububingken na taingan, intay nga di kanta. Panang sarabuken Jesus, kariti kapya. Idir itay nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Hosana. Ububingken na taingan, intay nga di kanta. Panang sarabuken Jesus, kariti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Hosana. Intay amin sa baten ti Apo. Intay amin sa rabwen ti Apo. Intay amin dayawen ti Apo tayo. Naisut salakan tayo. Ububingken na taingan, intay nga di kanta. Panang sarabuken Jesus, nariti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat, may sa tayo abagi ni Kristo, isuna ti ulo, datayo ti bagina. Rumbang laeng agsisin nerbi, agsisin nakit, agsisin naranay akas bagi ni Kristo. Agkamatalag tayo iti grasya, ken panulong na, tasapay kumatad, adda mapasanto tayo abagina. Tulungan tayo mat nga sumanto, agbabawi ti tunggal maysa. Tapno nga rod may karitay ang makiranod iti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo, agkon pisarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Kristo, mga sikat.
Kristo, mga sikat, mga sikat, O Kristo, mga sikat, mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Gloria iti Diyos, Pangatuan, ket dito'y nagkakapya. kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbaban daka daydayawen daka, agyaman kangken ka, Kapoy iti naindaklan nadayag mo. Gloria iti Diyos, ikangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, ang nagkabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo, bugbugto nganak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Sikaman kadagiti basbasol ti lobo, Kasyan na kami, sikamang ika, kadagiti basbasol ti lobo, awatem katay ko'y araraw mi, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, iturong mukad dagiti puso mi, tapno makaayayo daken ka,
ket babaen tinagan ti ay ayatem nga anak mo, umadado dagiti naimbag nga aramid mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Nehemias. Inala ni Ezra apadi iti libro ti linteg, sanapan iti yan dagiti naumong at tao, lalaki, babae kenubing, ang makaawat iti sao. Ijay plaza iti asideg ti ruangan, imbasa ni Ezra kadakwada ti linteg. Inrugina tinagbasa iti agsapa, aging gana iti agmatuon. Ket nagdengeg da amin as ipapasnek. Agbasbasa ni Ezra ngagtaktakder iti kayo a plataforma. Bayat ti panagtakder ni Ezra iti plataforma, sikikita kenkwana dagiti amin na tattao. Madaydayaw ti Apo, tinaindakla na Diyos. Ingato dagiti amin na tattao, dagiti imada, kinunada. Sapay kumatakasta, sapay kumatakasta. Kalpasan na, nagpaklebda nagdaydayaw. Impatarusda ti linteg ti Diyos, sada inlawlawag, tapno maawatan dagiti tattao. Idi mangyeg dagiti tattao ti panurot ti linteg, nagtignay da, ket nagsangit da. Iti kasta, kinunada ni Nehemias, Ezra ken dagiti Levita, amang ipalpalawag iti linteg, dagiti tattao. Nasantuan dayto yung aldaw iti Apo a Diyosyo. Saan na masapul, ngagladingit wenno agsangit kayo. Agawid kayon ket agfiesta kayo. Ibi ngayo iti taraon ken arak dagiti agkurkurang iti agserbi kadakwada. Nasantuan dayto yung aldaw iti Apo a Diyos tayo. Isut gapuna adi kay agladingit. Papigsaen na kayo tirago, nga ited ti Apo kada kayo. Ti sao ti Apo. Espiritu ken biag dagiti saom o Apo. Tilinteg ti Apo nan anay, baro apigsa tin naipaay. Pudno ti sawen na may papan iti Apo, pagsiriben na dagiti nengneng a tao. Nalinteg dagiti alagaden ngayon tuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog kadakwada, na inkilantegan dagiti bilbilin na, ket ti panakaawat ti isip ited na. Nasayaat ti panagdayaw iti Apo, agpaot ngagnanayon, nalinteg dagiti pangyedeng na, ket kanayon nga awan ti dumduma na. Ayayo kumaken ka dagiti balikas, ken ka panunutak. Uapo akamang ku, ken mangisalakan kanyak. Ti may basa na adaw iti mo na surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. May yarig ni Kristo iti may sa abagi nga adu ti paset na. May salata abagi uray nubuklen ti na duma-duma paset. Kastamet kada tayo amin, Hudyo man wenno hentil, tagabo man wenno si wawaya-waya. Nabunyagan tayo iti may sa abagi babaen ti may sa nga espiritu nga isu ti metlaeng tinaited nga inumen tayo. Tasan may sa diket adu ti paset ti bagi. Ngarud, bagi na kayo ni Kristo. Ket kamang na titunggal may sa kada kayo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Ti sao amang tetibyak indengan tayo asiraraksa
tayo ken saranay. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Adon tinagsurat iti maipapan kadagiti napaspasamak kada tayo, kas nadamag tayo kadagiti nakakita kadagitoy manipod ididamo, ken nangikas kasaba iti mensahe. Kalpasan ti panangadal ko anaimbag kadagitoy manipod panang rugida, na panunot ko nga isurat ken ka, tinaornos apakasaritaan da, kayat ko ngamin amaamuam tipudno, maipapan kadagiti amin anaisuro ken ka. Nagsubli ni Jesus ija Galilea nga adda kenkwana ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Nagwaras ti damag maipapan kenkwana iti amin a masakupan dayta lugar. Nangisursuro iti uneg dagiti sinagugada, ket dinaydayaw dagiti amin at tao. Napan ni Jesus ijay Nazaret, ket iti ili adimmak kelan na. Kas kadawyan na ti aldaw ti panaginana, simrek iti sinaguga, timmakder anang basa tinasantuan asurat, ket nayawat kenkwana ti libro ni Propeta Isayas. Inukrad na tinalukot a pagbasaan, ket nasarakan na ti paset, ang nakaisuratan dagitoy sumaganad. Adda kanyak ti Espiritu ti Apo, pinilinak amang ikasaba iti naimbag adamag kadagiti na panglaw. Imbaon nak amang iwaragawag ti pannakawayawaya dagiti balod, ti pannakakita manen dagiti bulsek, ti pannakarukat dagiti maparparigat. Ken mangipakaam mo iti tiyempo, ti panangsubbot ti Apo kadagiti tattao na. Linukot ni Jesus ti pagbasaan, iniyawat na iti agserserbi sa nagtugaw. Sikikita kenkwana dagiti adda iti sinagoga. Itangaal daw na tungpalan daw iti apaset tinasanton asurat anang ngegyo ana ibasa kinunana kadakwada. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Naihansama nga good morning yo. Good morning. Kaslakas to yung niyang bulan tatan, February. March or April siguro idi last year, hindi day tayo karubami nga kapidwak nga agsaksakit, napigsamo nga lalaki ta umaway mat makitrabaho nga normal na napigsa ngam gaputa nudaduma kanayon na mga isyat kinanayon mga agsigarilyo di kwan nagsakit. Kagapot agsaksakit, panda ibagayo, apan nagpa-check up kunak napanday pa-check up, di napanday pa-check up, kakumusta mat ni kapidan, nakakutkutungan, matay samutan, kapaya mo nagpa-check up aya, wala nagpa-check up, ang siyempre awam mati, igatang na di agas, ura indreseta da, kakumustan? Ay apo, nakaununag sa timatana mutan piman, di sa latulang natin ang ay di sa lakudil natin ang balkot dito lang nan nagbakid nga lalaki. Kakunak apaya awan ti maitid daya dagita kakabsat na awang nga rod tadi jay rigat ti rigat. Lain ka gumatangan itid munton ta kwa kunak. Intid na jay sita impagatang ko di kagawad. Ning ka gumatangan ta itid mo. Kakaasin na po Diyos, na after nga nagtumtumar, hindi ko nalabsak na dyan nga nagtatadar nga kakapsot. Kakumustahan, maya mutan na po. Yung kalatag pa-check up, ay follow-up check up mo, uwan medyo pimiya pa mutan. Thank you, di agas. Kauwan isyat ta ako, ano na po ko na naman. Di na magkayat, agsyatan ka karitag, ti isyat, tabungaran mi ko, majisakit na ka, di na magkayat. Huwag kakabsat kasla, datayo ngamin, nukit kitaan tayo, haan nga tila obligasyon tayo, dahi bukod tayo abagi. Nga gaputa, nasalunat kan, awam masakit ko, awam masapul ko ti dadduma,
awam met ti daldala pusok wenno dangdangrak nga tao, umanayon ti biag ko, haan nga mabalin akas jay. Hanga kas jay ti kinakristyano tayo, hanga day ti gaputa, awam mo masapol ko, awam met ti ko kompleto akmet. Umanayon, enough. Haan nga kas jay ti kinakristyano tayo, apaya obligasyon tayo ti tunggal maysa. Kunana nga ron ti maikadwa nga maibasa, may maysa tayo bagi ni Kristo ti ulo, da tayo ti bagina. Di pala pa nang ibagana nga, da kayo ti bagik, kunana ka, ibilbilang tayo kuman nga, naggasat. Naggasat tayo at tao, apaya, imbilang na, imbaga, nagaputi bunyag, na ibilang tayo abagi ni Kristo. Kinagasat tayo. Kagaputan na tayo ti bagina, obligasyon tayo ti tunggal maysa. Haan nga mabalin nga individual ti pan nakaisalakan. Agsingsing po taklatan, awan bibiyang ko kada kayo, di kayo mataktakawan, di kayo mga dangdangran, ang kayo mga ichis-chismis, agbiagak nga sisyakon, mapanak di lang, nga mabalin nga kasjay. Ta obligasyon tayo ti tunggal maysa. Ito'y Ebanghelyo, niya tinapasamak ni Apo Jesus napan. Scroll pa ilakan niya da, awan pa'y ti Biblia nga kastoy. Nalukot pa ila ang ti pagsuratan na tawang pa iti agbukbukbayin idi. Kenapan na ira na di libro ni Isayas, dahito ti binasa na. Anya ti kunana, adda kanyak ti espiritu ti tao, espiritu ti tao, wrong. Adda kanyak ti espiritu ti Apo, kunana. Dahito binasa ni Apo Jesus, insurat ni Isayas. Kakunana, pinili nak ang mga kasaba iti naimbag adamag kadagiti na panglaw. Kas ano kay nga taga Salcedo nga baba nangen. As ano nga ruden ka baba nang kayo. Apaya nga para na panglaw. Kasi siyempre ano dagiti baba nang no dagiti tattao nga mangibilbilang ti bagida nga ba nang dan isudan dagitay mangipagarop nga katukaddan ti Dios. Nangato dan kontento dati biagdan gapota ti power dan ka money, connection, position, isong ano na ba nang dan, handan nga masapol niya po Diyos. Kitain nyo ta kwa, kitain nyo ta, dagita madangdang, dagita Hollywood, dagita dado, mga aming kiidi niya. At dapay mangibagan nga, nasiksikatak pa ngam ni Kriston. Napapapularak pa ngam ni Apo ni Jesusen, da Michael Jackson, dagitay Beatles nga, sikat nga banda, di da pa'y nagbayag, awandan, taapaya, nagtalek dalaunay ti power dan, kano mapanggaagi kasabatin na yung bagadamag kadakwada, at dagad mamatpati kang kamot. Dagajay, kunana, pinili nak ang mga kasabatin na yung bagadamag kadagiti na panglaw, imbaon nak ang mga waragawag, ti pan nakawaya-waya dagiti balod. Binasa ni Apo Jesus daytoy. Ti pan nakakita manen dagiti bulsak, ti pan nakaagas dagiti masakit. Ti pan nakarukat dagiti maparparigat. Dayjay ti binasa na katatta nga aldaw ko na natungpalen iti imatang yo. Apay nga dayto ti naibasa ni Apo Jesus, isumot ti bagana kada tayo. No datayo ke bagina, no datayo ke maibilang abagi ni Kristo, haanan nga umay ni Apo Jesus nga ulit-ulitan tayo nga ibagbaga nga awanin nga magmag na dita kalsada. Awanin ni Apo Jesus nga umay mangpakan kanya tayo nga mang paado ti tinapay kin ikan. Awanin nga umay mangagas iti bulsek kapakitaan na. Iniyawat na dayta a misyon kada tayo nga bagina. Isugarod nga inyanaganan obligasyon tayo nga isalakan tulungan titunggal maysa. Haan nga mabalin nga may maysa. Tanumay maysa abagi kakunana ito no dayto at atidog ti no at atidog nga maibasa dayto may kadwa nga maibasa ababa porma gamin di binasa da no at atidog kunana no siak ti saka sa han na mabalin nga saka aklaeng no siak ti ulo han na mabalin ibaga nga ulo buo nga bagi kakasjay met kanya tayo hanga mabalin napadasan nyo tinagsakit ti ngipenan ay adda ngipon nyo awanen. Kadi mat agsakit nagbatit nga abot tingipan kano so unuren na agraman kararwam ka agsakit. Maparalyze ka gapulaeng de tangipan. Napadasan nyo nagsalsalamagi ti silang nan ada silang yaw.
Nakita nyo dito, agsalamagita silang yun, napadasan nyo dito yan. Dito ko man narudak, amoy ti narudak, natudok ko matasaka mo, nadakalingana, into no ka nagsalsalamagita silang mo, anya agas na. Anyo mo, panait nga nangisay taan, singdanam jitangan mo, apay mga umimbang, kanya kumati connection. Agantibiotic ka, kung naan ni doktor nga madatayo mo, tayak mo. Gaputan alam, nudaduma, agsupot-supot, amoy ti supot-supot. Kagbado ka kan nangisitap no masukal, nya connection na jadara kinday ta. Kada iya kita anyo ore ka no narod akla ang jisaka tayo, jibuo nga bagi ramaramen na. Uray met lakas dia kas di laeng kanya tayo. Ni di maysa nga pamilya, di ama nagaramid ti maikaniwas iti pamilya na kanna nga pagbabawyan, manunto nga henerasyon laklak amen nan tulakta. Agsakit tulakta. Dayjay inano nagaramid kahan na nga pagbabawyan, manunto nga henerasyon, agsakit tulakta dayjay pamilya. Ijay gimong tayo, ijay sisa tayo, apaya nga rod nga pasanton tayo, kuna tayo, simpaan tayo, apaya, naibagam ijay apom, ijay anak mo, sursurwam tinasayaat nga galad, hang kay agsasao ti dakes, hang kayo nga agsweet-sweetik. Be honest. Adi ti ibaga tayo, ijay anak tayo, apo tayo, ngam no ti aglawlaw na kapasig nga kuri maong kada pasig nga agkakarugit tingiwat na no agawid di balayo automatic agsaunto dakasen. Taapaya masanaran nga rod. Kasi malati pa nangagas tayo ti bagini ahan nga mabalin nga may maysa. Haan nga mabalin nga kuna tayo nga individual nga maisalakan naklaki di makaammo kay matibiyag. Haan nga kasi ti pan nakaisalakan. Community affair, gimong nga rod ta, no maisalakan ti bagi ni Kristo, kaya maisalakan tayo, amin. Iso nga kuna na, no naggasat tayo ta bagina, ay anya ti rumbeng tayo, anya ti misyon tayo, dahil misyon ni Kristo, na isurot kanya tayo, na itad kanya tayo. Nang kuna na dito, umuna nga maibasa, so, dengdenggan tayo, pan nakabasa tinasanton asurat. Dito yung nakaibasa tinasanton asurat ni Apo Jesus. Ngam tinasanton asurat kakabsat is just a reading. No. Reading laeng daytoy nga iso ti paggapuan ti knowledge tayo ngam agbalin nga balone, agbalin nga awan serserbina no binasam dimmet ikarkarigatan nga ibiyag ken surutan. Makita yo dayta 10 commandments dita sango? No sumrek kayo, nakita yon? Dadta 10 commandments nga maagbalin laeng nga display ken dekorasyon dayta nga 10 commandments no dadta di tay met ikarkarigatan asuruten no inya ti ibagbaga dayjay 10. Isu nga ti panagbasa ti Biblia no denggan tayo ti sao ni Apo Jesus agbalin laeng nga dekorasyon pamarang pakitang gilas ti panagbasbasakin panangdengdengeg tayo iti Domingo no di tayo mat ikarkarigatan nga ibiyag ken iburay. Display laeng no nasigsiglat kay di aka isu ti pagsusubangan nyo nan nakaikabisa ka ket ti maysa nga bersikulo kapitulo metten ka Apo isu met ikarkarit mon kasla ka mo nagbasa ti Biblia ti 30 nga tawonen ti laeng mo di ka padasem man nga ibiyag. Padasem man nga iburay, padasem man nga itulong kinikabsat mo, anya nga ti rumbang nang aramidan daytoy. Nagkasapulan ni kabsat mo, no agsakit, anya ti mo na aramidan, tulungam. Haantay mo't ang mangagas amin. Kini Apo Padi ka hamot ang mangagas da kayo mo no dadduma ka into no gaputi karawot mo tabtaba kada kahilig mo ti ponsyonan into nag high blood ka umay ka kini Apo Padi Apo agasan nak man apa inya magic. Ngadda bakit nga inaldaw may makimisa kanyak edi Apo pero sa man ti ulo kapaya agsakit ti ulok Apo. So maruno bigat ni sa bali man Apo sa man ti tumang ko Apo apaya agsak apay nagadumas sakit maun. So marunong nga bigat, Apo aprosa man ti rusok ko kagsaraaw ay madimot ten at aprosak mo taruing kamangan mo ten antimat apay nya pagarop mo mo at rusok mo ti aprosa agsaraaw ing kamangan ano mabising ka. Kapag pagarop yung man Apo Padin ka magic mga daytay umay anya umay kagpaagasan ta himala di mo magkontrolan.
Iso nga kunada nga rod ka, no kuna ni doktor, kunana, nailiklikam dayto, mo pa'y nga kang kanen, no kunana, at dapay lanamnamam nga maagasan niya, ngam no kunana, nanang kanam aminen, no kunana, dandani ka pumusayan, enjoy yung tibiyag mo. No kunana, no kanam aminen kunana, awan namnama mo, ta sulpeng kamat, ta inik ka na medication mo, mano nga bulan, hanga nagbaliw, apayan nangang kauan, naimas mat, iso kanam to amin na nagtangken mo taulom. Hantay mat ang mga agas amin, ngam amuyot ti pangrugyan ti pan nakaagas. No sakit kaya nga sa uwan, no agas kaya nga sa uwan adag sakit. Ngam amuyot ti pangrugyan ti pan nakaagas, ti pangrugyan ti agas, iso ti ayat. Ayat ti pangrugyan ti pan nakaagas. Kita di doktor, sika, maikadwa ka, wano maikalo ka, agterteriter ka dito sakit na apo, awang mailangan, ngam na makitam ni doktoran nga nakakaratay mo ti, dati pagdenes nga pilti-pilti kam ni kabil mo, payag mo ko nagpigsa niya, nagan na yan. No, into na idinadenes nan ka, mangrugin nga mag-agasang ka, apaya, di giant di care, di giant di panangisakit. So kita inyo di ubing no agsangsangit di ubing uri kas ano sakit na no arakupan ni nanang na mangrugin ti pan nakaagas. Tani Apo Jesus, haan na laeng nga inagasan dagiti masakit, gapot agsakit da. Sakbay na pala nga inagasan ay ayaten na idan. Kaya unag ti pamilya tayo, ti umuna nga pan nakaagas, datayo nga membro ti pamilya. No ije unag ti pamilya ka, uray no anya nga sakit ti dumteng, no adda ayat, adda makitkita na nga namnama nga di pamilyam ke makikaykay saking ka mangrugrugin di jayon ti pan nakaagas. Ngano agsakit ka adda pay laeng mangisakit kanyam dadtan ti pan nakaagas. Kas pangarigan ko agtonsilitis ka gapot ako gurgura da ka ay apo pinablag nga maismail at umay da ipakangging ka makaalimong ka nga rod. Kagurgura da kang arod ngam no ti umay naiyag ka wow dati nalamuyot mga soft okay ka na siya wow agas di jayan kas jay magkanya tayo itigimong tayo no dag problema dag saksakit ti umuna nga mangrugi ti pan nakaagas di ayat tayo lain tayon ay hospital tayon intayon alag paimbag. Nung nagsakit ta ka aruma, magsakit ta katugangam, agsakit ta kabalay mo, goodbye and good luck, sakan to agin sa sangit no pumusay, balbalatong. Awan sir-serbi na tadengdenggam nga sa uni Apo Diyos. Awan mama ay nadya ibasbasam nga sa uni Apo Diyos kin dengdenggam ti dinomingo. Iso nga DJ pala ang ati pangrugyan na, maikadwa ka sa no ti pan nakaagas. Haan lang ayat, dagita ti medisina, amin, tumulong laeng dayta. Taapaya, kunada nga rod ka healthy spirit, healthy body haan, healthy mind, healthy. No naragsak di pamilya, narigat ang sumrek mo ti saksakit nga anya launay. Ngam no di pamilya ka, di ka pagsasarita. Ammo yung mga agiinnagom, ammo yung mga agiinnimon, ag-create ati sakit idta pamilya. Isunto day tay, indo impadoktor min apaw, di mat lumalaeng. Kanyang kastayo, impamikin niya kaaruba may madimulat ta. Inya inaramid na, dinamag na muna, imisbo jayan ti bunton. Kuno di jayan akan hanga mag-agasan, something wrong. Psychological, hamo makaturturog, kapilitan ang agsakit. Taapaya, unhealthy nga ro di pamilya, unhealthy di relationship, di pa nagkakaaruba, haan nga nasayaat. Iso nga sumrekan iti ayat di jayan, mangrugin ti pan nakaagas. Maikadwa niya ti pan nakaagas, tinamnama nga addan tulat ta Diyos kanya tayo, uray pa dagiti pamilya, uray pa dagiti kaaruba tayo, agkurang di pa nangipakita da nga adda Diyos. No adda talag tayo kini Apo Diyos, dadta addan tulat tanamnama. So garod nga year of hope tata. No mamati tayo kini Apo Jesus addan tulat tanamnama. Isuna ati kalalaingan. Taapaya kunana nga rod, idi na minsan ti maibasa tayo panang paksyat ti demonyo.
Kanya ti kalaingan nga panangpaksyat ti demonyo. Day tanatawid mo kinaapong mo nga anting-anting mo uno santigwar mo haan. Tigapigsaan nga panangpaksyat ti demonyo dadtoy ni Apo Jesus. No awatom iti nasanton ako munyon. No agkonpisar ka ta dalusam di pusong pumanaw ti demonyo panakaagas. Tano na nasalun at ti na espirituan nga panagbiag tayo sigurado nasalun at nga sumurot ti bagi tayo. Uray pa no addari naan tayo agsubli dayta natural mga di mo adda natural nga panakaagas ti bagi. Di mo no makumpay mo ko uray mo agasan ka ay amuyok kumpay. In English, knife. Di man no madunor mo ka uray no baybay am ka adda natural nga aghil nya. Oh. Aghil, kas jay matlaang. No italag tayo kina Apo Jesus, oray no sakit tayo, orayan tayo, in God's time, agasan na, dalusan na. No na iturong tayo kinkuha natin na pinpintas nga na espiriton nga panagbiag tayo, agasan na, paimbagan na. No ti kung kuna tayo ka, ti berberukan tayo ka, awam ti ayat ti pamilya, awam ayat ti kaaruba, ti umuna nga makikita tayo ka, kamali ti tunggal maysa, pagkapsutan ti tunggal maysa, pagkurangan ti tunggal maysa, awam pa'y ma-appreciate tayo ti automatic haan ka lang agsakit physically at da sakit ta utak mon. No di man lama bigbig ti kinasayaat ni Apo Diyos iti biyag mo at da problema nan. Dumawat ka kini Apo Isusen ta apaya nakaad-ado agrasya kin bendisyon na. Awan la namnamam king kuana kaya nga sa awan kurang day nga pamatin. Dumawat ka ti naunag nga pamati. Dumawat ka ti espiritu ti ayat kin pana anya na ganan kinamanang nga asi. Tano maawat tayo day ta, maagasan tayo, madalusan tayo. Tayo day tingarod ti misyon tayo, katilubong, tataga po tabagi na tayo ni Kristo, saludsudan tayo matibagbagi tayo, anya ka aparte ti bagi ni Kristo. Tumultulong ka mga agas, uno si kakati cancer, uno si itmo ti bagi ni Kristo na mang dadadaal ka dagiti mamati. Uno si kakati mangiruruman mo't ka dagiti mamati. Ay ka dawatom ti panakaagas. Tano maagasan ti na espirituan nga panagbiag tayo, maagasan ti panunot, nadalos nga panunot tayo, uray no anya kung kuna tayo, sumurot. Madalusan tayo kin ni Kristo, maagasan tayo kin Kristo. Kitataga po tamay sa tayo abagina, naggasat tayo, no addapan nakaagas ti bagi ni Kristo, nairaman tayo. Anyo ti kadakkelan nga panangagas ti bagi ni Kristo, ulitin tayo, ayat, sakramento ti ayat, sakramento ti Eukaristya, dadta ni Kristo, kalaingan nga mangagas, itinasantuan ay Eukaristya, no dalusan na ti puso na kin panunot tayo, automatic sumurot, maagasan tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo Aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, naiyanak san anaparswa. Diyos sa kasmatlaang iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamat anay lansa iti cross gapo kada tayo. Nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulis sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag kan dagiti natay, kat ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati ak met Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak,
ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati at ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Binukel na tayo ni Apo Hesus akas maysa abagi, iso ti ulo ket datayo ti paset na, kas kameng dayti abagi intay nga rod agkamang iti pannarabay ti Espiritu Santo kadagiti kasapulan tayo, ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggen na kamkadi. Apo Jesus, tinipon na kami ti maysa bagi babaen ti Espiritu. Dawatan mi nga iburay mo daytang Espiritu kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno agtultuloy ti gagar ken gagetda mangikasaba ti naimbag a damag. Kumararag tayo. Apo Jesus, sinsuro ni San Pablo kada kami nga agsisinakit ko mati paset ti bagi binwangay mo. Dawdawatan mi dagiti pinili mi a mangiturong ti gobyerno, tapno ipakita da ti pigsada mangiwaras ti serbisyo ti gobyerno kadagiti umili. Kumararag tayo. Apo Jesus, impalagip met ni San Pablo kada kami, nga ipangru nami at amingen dagiti paset ti bagi, nga ipagarup mi nga awan serbina. Dawdawatan mi dagiti na panglaw, may tugtugod, kinawanan gaway, gapu ti kinababa, ti kasasaad, ti panagbiagda. Tapno masagrapda, ti kinaman nagparabor mo. Kumararag tayo. Apo Jesus, sinagutan na kami, ti talugading, tapno makapagserbi kami, ti simbaan, ken padami a tao. Tarigagayan mi kumatong palen ti akem, nga insaad mo kada kami, tapno matungpal ti panagdoras ti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo. Apo Jesus, impadto ni Propeta Isaias ti yaay mo, amanubot kada kami. Talekmi ken ka dagiti kakabsat mi apimusayen, ket itdemon kadakwada tagnanayon, apanakipagragragsak ken ka sa dilangit. Kumararag tayo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggan na kamkadi. Ipangag mo kad Apo ti kararag ti gimong mi, pagkaykaysaan na kami ti bagim, katawaten mi dagiti panursurom, tapno matungpal ti panangiwaragawag ti pagarian ti Diyos, daytoy ti dawaten mi gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam o Apo, dato'y daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Santa Misa idaton miken ka, denggem kadapo araraw miken ka, ti
sapu di Santa Misa idaton miken ka denggem kadapo araraw miken ka di Santa Misa idaton miken ka denggem kadapo araraw miken ka di Santa Misa idaton miken ka denggem kadapo araraw miken ka. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagiti daton mi pasantuem kad ida iti kasta agbanag da pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoonay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios tabigbigan mi apakaitan-o kan tagloriam asika a Dios adi matay saranayom ti tao ana ikari amatay tay dinarip kanen ti langit iti managbasol a tao impaay mo ti panangisalakan mo babaen tinasantuan a kinatao ni apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo ket dawaten mi tay palubos mo kuma nga itimpuyog memet tinakurapay atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin aparswa, ti langit kandagan abnoda, iti pakaiday-dayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan Hosana iti kangatuan Hosana, Hosana, Hosana Hosana iti kangatuan. Pudno nay Apo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa may yawat to, may paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida na ngalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, Kenin ka panagunga, inakamin sa laka, manubuti sa ngalubunga, inakamin sa laka, manubuti sa ngalubunga. Itingarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga ispo. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo isuda anakapudno anagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ting gana. Amen, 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 Amen. Intay umararaw iti ama katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Inagan mo
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol may ilisi kami, ti amin ariribo kanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Ipan nakabalin ken dayaw iti ang nanayon na di tuag sarday. O Apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati iti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Peace be with you. Peace with you. Pero ti Diyos amang punas basbas ilubo. Cordero de Dios, amang punas basbas ilubo. Apo mga sikat, Cordero de Dios, amang punas basbas ilubo. Dem kadakang ikapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanya, yung ti may salay nga sa mapaimbagton.
dayata na buslo. Taday to'y di katanukan, maidatag iti ama na Diyosan. Day to'y di padaya, nga insunsong na. Day to'y inaramid na, amang ipakita, dinadaig a sakribisyo na, pagikendara, kadatay amin, iawis na. Day to'y di padaya, nga insunsong na. Day to'y inaramid na, amang ipakita, dinadaig a sakribisyo na, pagikendara, kadatay amin, iawis na. Padaya, padaya. Ay nagpintasen, di pa nagbiyak tayo, manado akinagasa, sakramento nakaskasta, isagot ni Jesus, salwa tayo. Ay nagsamiten, panagkakadwa, kauti, panagkaykaysa, di panakidaya, may sa ataraw, pagsasamwan, dayawan ni Jesus, di sakramen, dayawan amin, at tao, dayawan tayo, Pilipino, di panagkaykaysa, ipaten kayo. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos ipaay mo kadi, tadakam amin anak agunod ti grasyam amang ted ti baro abiyag kada kami, agragsak kam adi agresat, iti pan nakasalimet-met mi iti daytoy aparabor mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Maramid manen ti training dagiti lektor ken akulait kalpasan ti nasanton a misa. Para iti panagsagsagan ti panaka-install tayo into no October 9 apo. Ay October, February 9. Balimmat nga next year pay. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na.
Isalakan na kay kumadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingked na kita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kay kumati Diyos kadagiti pe bertudes ti inanama ti pammati ken tinadyosan nga ayat. Agbyag kay nagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to ti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon di man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Siya sinuman ngagtarigagay asumo